Blue Moon B-osa. Räägin selle koha kohe üle. Et meil on jällegi vaja meloodia ja bassi vahele võtta mõni akordi heli. Ja kuna tegemist on F-molliga, siis meloodias on meil F-noot, bassis on ka F-noot ja vahepeal see oluline akordi heli, mida on vaja juurde võtta, võiks olla as-noot. Ja kas as-noot mängida parema käega või vasaku käega, see on ükskõik. Võin niimoodi mängida või nii võib ka, see ei anna midagi juurde. Ja nüüd on see bass natuke madalamal ja kõlab natukene tumisemalt. Aga me vist jääme selle variandi peale ikkagi, et vasakkäsi mängib siin nii F-i kui As-i. Nüüd uus akord on Bess 7. Ja siia vahele saame selle sama As-noodi võtta, mis oli seal F-mollis ka. Ja võiks võtta ka D-noodi veel juurde, et siis saame eriti hea kõla. D-noot on Bess 7 terts. Edasi tuleb S6. S6 on siis selline akord. Ja selle Bess-noodi ma jätan mängimata. Ja kui liigume C-molli, siis lihtsalt bass liigub C-sse ja midagi muud ei peagi muutma. Ja läksin juba edasi. Nüüd see A9, selle jätame ära ja läheme järgmisse takti. Nüüd on see As-moll 7. As-moll 7 ja see Bess või B-noot on As-moll 7 terts. Ja Des-7 on ta septim. Ja nüüd jõuame Ges-7 või Ges-mai 7-sse. Ja eelviimane takt. See on Bess-tuur F-bassiga. Meloodias on D, bassis on F ja Bess-noot on siin keskel. Nüüd tuleb F7. Ja siis liikusin Bessist siin A-nooti. Et me saame nagu selle F7 kõla. Ja viimane akord on Bess 7 sus-4. Meloodia ja bass on mõlemad Bess-noot ja 7 on siin ja sus-4 on siin. Ehk siis As ja S. Ja see S-noot laheneb D-sse. Ja läheb algusse.